Hello, nikho pha. Tuni nikho hin lhangsung gamsunga ka gavah len, ka gachon len, thingna louna ho hi tulai tah hi, ahoi lai tah, eng sitset lai tah ahin, hiche veuvin. Gam jong anom in, gam nom tah inei uvin ahi. Hiche veutin. Okay. Nikho pha, gam nom tah inei uvin, hijeh chun lo tau hitin, gam sem tau hite. Ye ha, hiche ahin, tuni nikhon ka gavah le len ahile. Anom e, igam u, anom e tilou kalval sei ding aumpoi. Chulai a hi phatecha um vai le nungah gollhang ho dating spot a dinga phatecha kasempeh diu, gam tum imu phat le. Na, lai hi phatecha a gam ho hi restaurant ho hi hon diu. Koima waitress a hung pang diu. Hiche hi in. Khat na dinga jong, kin a ding, iman khah uva restaurant ho hi hon khah le touna jong ready hitai hiche. Hiche touna ahitan, touna jong ready hitan. Touse vaise la a kou a, hinkho kimang ahi e. Tua kalut ding, kachut lut ding na kho hi ahi ahile, Chingdai ahi. Ha, eimite hi, aboi dan dan hi, ikhosat ho hi alhangpi a, ipi ti em iti ahile, Meitei in ana sah tabang dan in kahe in. Ka sorry, Meitei min atam in, thucheng. Ipi iti lele ham kahepon. Hiche veuvin, jonglha. Jonglha hung ga kit phat le koi koi ham o, jonglha kipoh a hung ding. Jonglha na kipoh na hung diu, non jong neh thei nan poh diu. Jonglha malcha me neh phat ding kit dei tai. Khosung hi anom anom ahi, hiche. Veu hitin. Heute. Igam hilou ham, ibolnau gam hi iding. Khogem nung ahi vangin gamsung ho hi anom mama jengin. Veuvin lang lunglhei lhei a um jengin. Hiche hi ihon ihuhdoh diu ahin. Ihon huhdoh hah lou pi. Bol dap be lou hi chu. Ilo diu hi jeng. Khet to pi u le kichai, hung u le khet to pi u. Ahung lou vai le kingau le kichai. Hichu ahi a. Chi in ho jong akhul gam tai. Nisa vang sa kem teng jing. Wow. Veu hitin, hiche lai hi kahin chut lele ding ahin tua hi. Asa vang asa in. Akimu um gut a, akile ahile. Asa jong asa kit in. Kikijam jong kikijam thei pon, tuni beh nom ten kikichol hen kiti vangin. Hijongle, laila dung hi chut lele theina igam u hin khol lele kating. Boina sem thei um em hin veng kati. Wow, in ho hi khat le ni vang hi akihal lha pon. Akihal lha lou lou hi. Kan hal be re ba hi. Lampi jong hoisel nalai. La in ho vang in mun ana hi, in chong hi khol gam ta. Akhol gam tan. Tuni nikho chu ipi ti tam tile. Chulang hi kelkot. Lai vang hi in neite ana kisuh theng uvin. Lunglhai thei a um e. Hiche khosung lampi ho ahi in. Anom mama jeng e.